Тамкадаң тоғыр чӧрімде араластылар Ағбандағы чурт-хонии паза сервис техникумының пастағы курс студенттері. Чарыдылған ол 31 майда тиксі телекейде таныхталчатхан «Тамка чох кӱнге». Аны иртіргеннер республикадағы имнег профилактиказынаң айғасчатхан специалисттер, имҷілер паза волонтёрлар. Кӧп нимес тус аразына чииттерге тамка ағылчатхан хорғыстаңар читір пирерге кӱстенгеннер. Че олаңай чоохтаны ундудыл табарча, аннаңар профилактика тоғызы ойын пастыра апарылған. Іди олар ӧмелерге чарылып, кабинеттең пірсіне чӧріп, тӧрт станцияны ирткеннер. Хайзында кічіг кибелістер пас саларға кирек полған, пір станциязында пос пілістеріне тӧстеніп, сурығларға нандыр пирерге. Че полған на чахығ тамканың хазыхха хорғыс, чир-чайаанға даа ӱрек итчеткенін кӧзіткен. Студенттер чапчаң хайынғаннар, кӧңнілеріне тың кірген шарлар ӱбірҷең чардығы. Тамка тартчатхан кізінің ӧкпезі уян тоғынча, аннаңар андағлар сидік тее нимес чахығны толдыр полбастар. Че пу ооллар пір-ікі ле ӱбірібіскеннер. Мин піди позым даа тартпаҷам, семьямда, туңмаларым тоже даа тартпаҷаңнар. Ол вообще хомай ниме. Технико-коммунальный хозяйствода, территорияда тоже даа тартарға пірдее чаратпаҷаңнар. Пу чӧрімде чииттерге чайаачы оңдайларын даа читір пирерге кирек полған. Оларны тамкадаң тоғыр реклама хоостирға сурынғаннар. Полған на ӧме пу чахығны кӱстеніп толдырған. Тамка тартылғаны хомай полчатханы хоостарда іле кӧрінген. Халғанҷызында чииттер викторинада пілістерін кӧзіткеннер. Піди чапсых паза хынығ оңдайынаң таныхталған «Тамка чох кӱн» тіп чӧрім. Хайзының сағызында ӱрге халып парар пу кӱн. Тамка тартчатханнары тізең арса, пу кирекке саңай пасха саринаң кӧрерлер.